Bekkunore juju, aja gorong tumi bekkun gom ago, te muiyo ebon doronor gom agong, hobar moto nei. Bekkunore ole tomare jara jara more star do, jara jara mo video un so, jara jara hiyo mo video un tumi share guri do, ebong aro tumi judi dep dep like mari do, tomatteyo good news ole tomare ecchonge olode mui thank you janebatte. Jara jara hiyo mo video un tumi share guri do, mo video un so, uttoni patte de. Sonotte tomare ole otaleye thank you janebatte ecchonge. Te more jara jara jidukko bab-bei ma bon more star do, tomare otaleye thank you janang mui. Ei sonotte ei short video bole ecche toma idu ei hojpanan parjar guribatte. Ei short video banangotte. Agonge mui iye DC bo, iyottun ole current supply oide, ei podo hamot solette ai de. Te hoito do hoyekjone hobor no pan obel, company hamot ecchonge mui, company hamot. Ei ye, sai hai indi ai de. Ei ye podot ole ham gorana. Ei sonotte ei short video maddhome te tomare bekkunore otaleye dhonnobad, mono murottun, mono sidottun. Te jara jara hiyom dep dep tumi like mari do, tomare otaleye thank you. Jara jara set set hina hoide tumi share guri do, tomare otaleye thank you janang. Ei sonotte ai de friends, te idu ole ekkan network ekkan bohut problem, reply hissu di no para jai noi. Ei sonotte ekka hosto oi, video upload gotte o hosto oi, Facebook sade o hosto oi, birat problem. Ekko video upload gotte nei hole lage hoyek minute. Ei sonotte iye manuchchune ikke bek olor olor mal ele te hina hoide gorana ai ham de. Te obo friends, video bo ittur doge, video bo mone gorong je gom lagibo, gom pele dep dep like, share, comment golle sangadik guri dol oi.